Usai alek di rumah gadang, tibolah titah dari tamu. Minta izin babaliak pulang, pangka batahan indak namuah. Ditahan juo, ditahan juo, urang tak namuah. Ditahan juo, ditahan juo, urang babaso. Parang pantun pangka jo alek, basigalian basilek lidah. Surang kareh nan surang liek, tak ado pihak nan mangalah. Ditahan juo, ditahan juo, urang tak namuah. Ditahan juo, ditahan juo, urang babaso. Dek lah pueh ragang barabuik, turun tangan nan tuo-tuo. Pangka lah manganjua kato suruik, kasudahan dilapeh juo. Ditahan juo, ditahan juo, urang tak namuah. Kasudahannyo, kasudahannyo dilapeh juo. Ma nyo Sutan Bandaro? Ambo. Iyo kabake Sutan juo sambah dipuhunkan. Manitahlah. Walau di awa kalam tadi, dek sambah ambo nan sabarih, dek kato ambo nan sapatah, muluik tatabua kana rapek, sambah taserak kana rami. Tansano ambo bakato di nan lai, ado taracak di limbago, tatonggok di pusako, manabang lai di pangka, manjuluak lai di buah, bakato lai di nan bana, lakeklah tuah di nan banyak. Tapi kok bakato di nan tidak, malu tatumpah pado ambo, warang tacoreang pado kaniang, bakipeh paluah ka dado, bakumpua darah ka jantuang, buruak barito di nagari. Tapi samantang pun baitu, Sutan, ampunlah ambo dek pangulu, pangulu banyak nan sati, urang gadang banyak nan batuah, bago marusuak tampek lalu, nan dituju ka itu juo. Takalo sumua ka dikali, takalo rantiang ka dipatah, pangulu badiri di nagari, mambangun adat jo pusako, maadokan barih jo balabeh, manyusun cupak dengan gantang. Dek adat nan mamakai, pusako tingga murunggoi, cupak tatagak utang maisi. Sungguahpun iyo nan sagano itu, dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok, dicarilah bulek nan sagolong, picak nan satapiak. Bulek lah dapek digolongkan, picak lah dapek dilayangkan, mako dilapeh nan bujang nan mudo matah, nan tahu nan cadiak pandai. Kok jauah dilayangkan surek, kok ampia dilayangkan siriah. Kamujuran dek silang nan bapangka namonyo, jauah disaru alah datang, ampia dipanggia alah tibo, samolah barahadir di ateh rumah gadang nangko. Kamujuran dek kami si alek jamu, kok datanglah babukakkan pintu, duduaklah bakambangkan lapiak, litaklah baidangkan nasi, pun awih lah batuangkan aia, indak kan upek nan ka tumbuah, antah kok puji nan ka buliah. Iyolah. Baa sakarang kini nangko, nan bak ibaraik buruang pipik ko mah, Sutan. Tabang babega di udaro, balunta-lunta jo kabuik, babentan-bentan jo awan, pueh malayang jo malayok, sudah maningginyo marandah, tabang ka padang ribu-ribu, iyo ka rimbo nan satumpak. Sadang mamakan buah rumpuik, litak lapeh awih pun tibo, lalu disasok ambun nan satitiak, sajuak nan bukan alang-alang, bak paneh ditimpo rinai. Mambayang-bayang ka muko, mancayo ka utak banak. Sanang hati bukan kapalang, pareso maruang tubuah, siyaik anggoto katujuahnyo. Dek lah sudah minum jo makan, mukasuik bana dalam ati, nak manjalang pinang nan sabatang, manuruik sarang batinggakan, pulang ka asa dahulunyo. Ayo ma nyo sabanaro. Sampaikan, Sutan. Alah nan manjadi kasampurnaan sambah nan tatunggang kapado Sutan. Karano balayialah sampai ka pulau, Sutan, bajalanlah sampai ka bateh. Kok taganang alah bapamatang, mailia alah bamuaro. Nan dimukasuik alah sampai, nan diama pun lah pacah. Indak doh lai, kok duduaklah nak maerok selo, Kok tagak lah nak maayu langkah, baganjua suruik ka pangkalan, sabondong pulang ka nagari, mohon dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, sakitu sambah pado Sutan. Iyo lah sampai dek Sutan Parpatiah. Sakiro-kiro. Titah jo sambah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Kini lah datang sambah jo titah dari Sutan, yaitu duduak nak maurak selo, tagak nak maayu langkah, baganjua suruik ka pangkalan, sabondong pulang ka nagari, kan baitu kato Sutan? Sabananyo. Sasuai bak papatah Sutan juo, dima biawak tajun sinan anjiang manyalak, dima tuga tahantak sinan tanaman tumbuah. Mako naknyo janiah bak dibasuah, naknyo tareh bak ditampi, sayia ka gugua dari tampuak, nyato kalakang dari kulik, mananti Sutan sakutiko nak dianta rundiang ka nan banyak. Mananti ambo. Ama nyo Mak Sutan Rajo Bunsu. Bakeh Amak sambah sapatah. Lalulah. Parundiang tibokan ka bakeh Amak kini tu, dek karano bisiak lah samo kadangaran, bapamandangan Amak dalam. Ndak ka dulang panjang, namo ka dulang sinan ka tibonyo. Dek karano duduak badapan jo niniak mamak, kini ko bawo duduak baiyo jo damuah. Rancak nan. Ka Inyiak Datuak Palindih. Baritalah. Nan ka jadi buah panitahan ka bantang inyiak, bisiak lah kadangaran, dek imbau lah kalapon. Inyiak duduak baiyo jo damuah jo inyiak ni. Lah sampai Sutan Rajo Bunsu. Lalulah. Artinyo, singkek si ambo kamari nan namo nan tu kini, bapambarian lah Sutan Rajo Bunsu namo nan tu kini, di ma pambarian Sutan Rajo Bunsu lah sayun salangkah jo ambo di siko lah. Dek ujan pun paneh barasa, itu ka mantang kasanyo. Kok bana sampai Sutan Rajo Bunsu lah, sinan tibo lah Sutan Rajo Bunsu lah. Ambo anta nyo. Sutan Bandaro. Manitah, Mak. Andak ka rantang panjang, kini tu ka dulang sinan jo ka tibonyo, kok bisiak kadangaran, imbau kalampuan, banta se ko kini ko kapado si adiak datang. Rancak, Mak. Nan ka anta tu kini, kok ba tacorean tabarih kini ko di Sutan Bandaro, alah asa balimu kami. Di ambo asa lai saciok nan bak ayam sarancang wak basi, insyaallah gayuang basambuik, kato bajawab, ambo antaan ka pangkanyo, Mak. Nanti, Mak. Sutan Parpatiah. Manitah, Sutan. Sambah kambali pado Sutan. Pado Allah. Ruponyo parundiang dikambalikan ka bakeh Sutan, karano kok dapek sorang dibulati, dapek basamo paiyokan. Tantang kabanaran nan tatumpah ka bakeh ambo tadi, alah ambo bao bakato baiyo bajalan bamolah mancari bulek nan sagolong. Gantiang putuih biang ka tabuak ambo antakan ka bakeh Sutan. Mako taradok pintak jo pinto pihak si alek, karano nan dimukasuik alah sampai, nan diama lah pacah, kini duduaklah nan maurak selo, kok tagaklah nan maayu langkah, kan iyo baitu bunyi panitahan Sutan. Iyolah. Kok itu iyo jalan nan pasa nan batampuah, kato nan bana nan basabuik, alah dilae lakek atok, alah dirasuak manjariau. Akan tatapi, sungguahpun iyo nan baitu, ruponyo antaro ambo jo Sutan sairiang indak satujuan, sabiduak indak sahaluan, saiyo balain ujuik. Aratinyo bana, kok nan dimukasuik iyolah sampai, nan dicito iyolah dapek. Tapi nan diama alun lai pacah. Kalau nan manjadi niat jo nasa dek kami, di siko kito samalam ko, bisuak pagi nak kami lapeh. Itu mangko sanang ati sapangka, pulang maklum pado Sutan. Lah sampai dek Sutan Bandaro. Bilanglah. Ruponyo taradok kabanaran ambo nan tatabua ka nan banyak, nan talewa ka manjilih di rumah nangko. Dek Sutan urang nan arih bijaksano, urang nan cadiak candokio, kok satitiak alah balawikkan, sakapa lah bagunuangkan. Tumah lah bapaedakan ka nan rapek, baduduakkan ka urek taguah, basandakan ka batang gampa, batatiangkan ka niniak mamak. Mako, kok tanamo maninjau, Sutan lah tagak di puncak bukik. Kok tanamo manyilau, alah lah duduak di lurah dalam. Sajuak lah bana dalam ati, Sutan, sajuak nan bagai di palali, raso manetek aka lundang, raso basiram aia rimbo. Sapihak pintak jo pinto kami nan tapuhun ka bakeh Sutan. Karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko. Kok duduak kini ko lah baraso paniang, tagak lah baraso panek, kami lah nak maayunkan langkah. Kini ko dek Sutan, kandak lah baraso ka buliah, pintak lah baraso ka balaku. Apolah kato Sutan tadi, kok nan dimukasuik alah sampai, tapi nan diama alun lai pacah. Aratinyo nan diama alun lai pacah, nak manahani kami samalam ko, bisuak pagi nak kami lapehkan, yo baitu kalaluannyo, Sutan? Yo, bana. Dek Sutan bahayun lalu bagamangkan, bapujuak pagadang tangih, basawok tangah do eto, unjuak nan tidak babarikan, jauah taibo ati kami, Sutan. Sabab alah dek baitu, adopun kadatangan kami kamari nangko, pai mahantakan Sutan Kalipah. Tak ubahnyo bak ibaraik mahanta urang balayia ko mah, Sutan. Bairiangkan sabateh palabuahan, kapa ranggang langkah baganjua, bararak babaliak pulang. Nyampang ka samo naiak pulo ka anjuangan, kok nyoleang kapa dek muatan, tarumuak cando nangkodohnyo, kami nan tidak bakuricih, Sutan. A baa tu nyo lai kini? Dek capo padi barunduakkan, kini rabahkan kayu jua. Dek cako kami baduduakkan, kini jalehkan jalan kalua, Sutan. Ka bakeh Sutan sambah kambali. Nitah. Taradok sambah jo titah Sutan nan taserak kabake kami sapangkalan urang nan mairik marantangkan pakarajaan di rumah nangko. Ibarek batutua lah kami danga, ibarek mangaji lah kami simak. Lah jaleh ujuik maknanyo, lah nyato paham jo tujuan. Kami ulang sapatah rundiang Sutan. Dek karano cako kami lah baduduakkan, kini jalehkan pintu kalua, kan iyo baitu kato Sutan? Sabananyo tu. Kok kito ka bajawab batimbang kato, singkek sajo ka jawabnyo. Jiluang tumbuah di parak, sarumpun jo batang pua, janjang patah pintu bapasak, ka mano Sutan nak kalua. Kato mintak dibaleh, sambah tolong kumbalikan. Ayo manyo sabananyo. Mintalah. Sambah tapulang bakeh Sutan. Sampaikan. Tantang panitahan Sutan nan talimpah ka badan diri ambo, iyo pulo tu mah kironyo. Kok ujuik lah samo ambo pandang, nyariangnyo lah ambo danga. Sasak tampek lapang pikiran, barih tasimpan di balabeh, tampan nan lah patuik tabao. Izinkan ambo manitih batang, papah dek Sutan jo bicaro, ambo nan tidak cadiak pandai. Apolah nan manjadi buah parundiangan Sutan cako, ujuangnyo sajo ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak, ka mano Sutan nak kalua, kan iyo baitu kalaluannyo, Sutan? Iyo, bana. A, balehnyo pulo dari ambo, dari bawah joko tatenggai, manajun taruih ikua koto, kato sapatah palang ungkai, jo muluik manih turun tanggo. A, tolong patenggangkan tantang itu, Sutan. Sampai, Sutan. Inggo itu dulu. Ambo ulang kato Sutan tadi, ka ulangnyo pulo dari ambo. Kato sapatah palang ungkai, jo muluik manih turun tanggo, kan baitu kato Sutan? Ndak salah, Sutan. Karano Sutan mangabek jo buah sentak, rumiklah ambo maungkainyo, rasio buah di nan punyo. Bukan to kandak ndak babari, Sutan, tapi gamang tumbuah cameh kok datang, malapeh Sutan ka babaliak. Baa sabab mangko baitu? Ari lah laruik tangah malam, bulan tidak, bintang pun tidak, ranah jauah nan ka dijalang, jarak panjang nan ka dituruik. Sadangkan biasonyo rimbo bajariang, padang bapijangek, taluak babuayo, iko nan marusuah, nan manggamang ati kami, Sutan. Lah sampai dek sabananyo. Bilanglah. Lah tarapak pulo rundiang jo bana dari Sutan. Baalah bunyi rundiangannyo, kok tinggi indak tapanjek, lawehnyo indak taranangi, dijalang raso indak mungkin. Sabab kok ka dikilin ditikam jajak, sio-sio utang kok tumbuah. Dikilin jajak kok lapeh, ditikam jajak kok cukua, disimpan sajo dalam barih. Jokok dikatokan rimbo bajariang, padang bapinyangek, taluak babuayo, itulah kato sabananyo, tak dapek dibandiang lai. Tapi, Sutan, santano pintak lai ka buliah, kandak kok lai ka balaku, insya Allah indak ka lalu ka rimbo rayo doh. Bukan manampuah padang hana atau maranangi taluak jo muaro. Hanyo jalan nan pasa ka ditampuah, labuah nan golong ka dituruik. Sanangkan ati tantang itu, Sutan, usah dilapeh duo ati, ka badan pulo mularaiknyo. Sakitu sajo sambah pado Sutan. Sutan Parpatiah. Sampaikan, Sutan. Nan bak papatah Sutan juo, sagadang-gadang kapa banangkodo, saketek-ketek sampan bakamudi, adat nan ka saparentah alua, alam saparentah rajo, alek saparentah pangka, batolong dek Sutan mamanjangkan. Sutan Bandaro. Mintalah. Kapa banangkodo, sampan bakamudi. Alam saparentah rajo, adat saparentah alua, alek saparentah pangka. Itulah inyo adat nan kawi. Itulah adat sabana adat. Nan kalau dikikih baabih basi, dibasuah baabih aia, dibubuik tak nyo mati, dianjak tak nyo layua, bana tak dapek ditukari. Tapi sawajah daripado itu, Sutan, cancangkan duo sagaragai, undangkan duo salanggano. Partamo syarak nan mangato, kaduo adat nan mamakai. Si muncak mati tarambau, ka parak mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adat jo syarak di Minangkabau, saroman aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Kok iyo adat lah mamakaikan, alek saparentah pangka. Tapi syarak kan ado mangatokan, "Innamal a'malu binniyat." Barang sasuatu pakarajaan itu dimulai jo niat. Nan niat kami kamari mahanta marapulai, Sutan. Itu nan baamakan, ko mah lah tibo kami di siko. Tapi kurang sasaik sabalango, alun ado niaik nak bamalam. Antah kok isuak lain maso, untuang umua bapanjangkan, tatampuah juo rumah nangko, samo mandoa pado Allah. Sakian sambah pado Sutan, bunyi nak samo kami danga, jawab sugiro mintak baleh. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Sakadar itu. Bana kok undang di nan cadiak, jadi papatah di nan pandai, ka buah muluik di nan mudo. Adaik babuah sentak, kok sarak babuah mati. Sapanjang pituah Sutan tadi, bahampang kami jo ayat, baambek kami jo hadis. Tasasak ruweh ka buku, tasorong bajak ka batu, abih tutua tamaik bicaro manuruik kami tantang itu. Iyolah malang ratak tangan, ditahan indak tatahan, dilapeh juo nan jadi. Si Elen si Elipia mambelok lalu ka kilangan, kabuik pai gunuang lah tingga, maratok bumi kapanasan. Sakitu sambah disambahkan, pulang maklum pado Sutan. Ayo manyo sabanaro. Ambo. Nak sumua aia mambasuik, nak pucuak ulam manjulai, nak cayo kilek lah tibo, nak aluih licin lah datang. Kato sapatah nan bananti, rundiang sabuah nan batunggu, kini alah Sutan labuahkan, tingga dek kami mamakaikan. Alhamdulillah ka jaweknyo, Sutan. Baa salampih daripado itu, Kain tarawang kilin sangkuik, kain panjang ka saruang banta, kok datang kami Sutan japuik, pulangnyo mintak Sutan anta. Bapancarian Sutan Bandaro tantang itu, ah. Sutan Parpatiah? Iyolah. Dek kuaik saruan pulau malonjak pelang di kualo, raso ka taban ulak tabiang ka tangah juo kandak ati. Ujan taduah kabuik pun tarang, ombak tanang angin salasai, lah suko kami malapehnyo. Tapi dek geniang pulo nangkodonyo, basaua malah ujuang tambang, tatagun pasisia di anjuangan. Apolah jini sangkuiknyo. Kok datang kami Sutan japuik, pulangnyo mintak Sutan anta, kan iyo baitu kato Sutan? Iyo, baitu bana. Kami kabek padi jo daun, jaweknyo pituah Sutan cako. Adaik kan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Calak ado tajam pun lai, tingga dek bawa manyimpaikan, sarak ado adat pun lai, tingga dek awak mamakaikan. Cupak tatagak lah baisi, jo siriah Sutan kami japuik. Sarak lazim hukum lah jaleh, jo doa alek kami lapeh. Salamaik Sutan pulang pai, salamaik pulo kami nan tingga, sakitu sajo dari ambo, rila jo maaf pamanuhi. Ah, jadilah, Sutan Bandaro. Mintalah, Sutan. Sapanjang-panjang batang aia, Sutan. Babelok baliku turun bukik, tadayuak-dayuak di sarasah, serak baserai di nan data, namun lamo jo lambek ka sampai juo di muaro. Baitu juo parundiangan kito ko, Sutan. Iyolah. Dek panjang kecek banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagisia bakeh naiak, tagesoh jalan ka turun, tasingguang Sutan di janjang. Taradok salah jo silik, khilaf jo khilafat, sasek gawa sumbang jo jangga. Maaf juo kapado Sutan sarato sagalo sapangkalan. Kapado Tuhan ambo mintak ampun. Samo taluluihkan di tanah lakang, Sutan, nah, kito anyuikkan di lauik lapeh, di nan luruih kito basimpang. Nan lahia kito barila-rila, nan batin kito pulangkan bakeh Allah, dapek siko abih siko, Sutan. Bana, a nan kini jaweklah salam sujuik kami, si Upiak Siti Raimah mambawo parian pulang pai, guluang lapiak sapu lah rimah, kami bajalan nanyo lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah salasai candonyo alek lah tuan ai, urang sabondong baliak pulang, babaliak pulang dima-dimanyo. Sakitu sajo isi kaset lah tuan oi, salah jo gawa mintak ditimbang, amak mintak ditimbang dima-dimanyo. Kok ado kato nan tadorong lah tuan oi, usah dilatak dalam ati, amak oi, dalam ati dima-dimanyo. Jawek salam lah dari Balerong lah tuan oi, kami nak suruik ka Batawi, amak oi, ka Batawi dimanyo kini. Oi, rila jo maaf panyudahi lah tuan oi, tantang ko amak kito bapisah, kito bapisah dima-dimanyo. Kok taragak tuannyo kami lah tuan oi, carilah kaset di tanah ma tuan, oi, di tanah ma, nak kanduang di